Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál. Atu introdús ba ita-boot sira katak ohin hanesan loron ikus ba enkontru PALOP Timor-Leste no Uniaun Europeia ne'ebé hala'o iha Timor-Leste, governu Timor-Leste mak sai hanesan uma-na'in ba iha enkontru ne'e. Maluk sira atu hatene kle'an kona-ba rezultadu enkontru durante loron tolu ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña direta liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé sei halo husi Ministru Negósiu Estranjeiru i Kooperasaun Bendito dos Santos Freitas ho nia omólogu sira husi nasaun membru PALOP sira. Hanesan ita hotu hatene katak iha dia 3, 4, 5 to'o 6, iha Dili, kapitál Timor-Leste nian, ita iha ne'e organiza reuniaun téknika, no mós reuniaun ministeriál, ba dala 15 nian, husi PALOP, Países Africanos da Língua Oficial Portuguesa, ita-nia maun-alin sira husi ne'ebá, Timor-Leste ho Uniaun Europeia. Importánsia ba reuniaun ida-ne'e mak atu konsolida liután mekanizmus kooperasaun entre PALOP, Timor-Leste ho Uniaun Europeia. Haree ba programa sira ne'ebé ke ohin define, ita-boot sira ohin dadeer akompaña, kona-ba administrasaun, kona-ba finansas públikas, kona-ba justisa, kona-ba kultura, barbarak. Tanba ida-ne'e maka atu bele reforsa liután ita-nia projetu ba oin. I mós atu informa ne'e katak ohin, loron ida-ne'e ita Timor-Leste, Ministru Negósius Estranjeirus i Kooperasaun simu ofisialmente prezidénsia polítika husi Guiné-Bissau ba koordenasaun ba servisus ida-ne'e PALOP ho Timor-Leste, Uniaun Europeia. Hanesan ita hotu hatene katak papél relasaun triangulár ida-ne'e importante tebetebes iha fórum globál multilaterál, ne'ebé ke ita-nia Timor-Leste nia lian mós bele rona hamutuk ho Uniaun Europeia, ho países irmãos sira PALOPs, atu nune'e bele garante apoiu, sustentabilidade, dezenvolvimentu, ita atu enfrenta dezafius globais ne'ebé ke ita hasoru ba moris, ba liuliu kona-ba mudansas klimátikas, asuntus ligadu ba oseanu nian, seguransa alimentár, no buat barak liután. I iha ne'e kona-ba kooperasaun ho Uniaun Europeia, foku liuliu mós ba setór justisa nian, ne'ebé ke importante tebes, ohin ita haree katak iha loron tomak ne'e, ohin sestu, kuartu dia, dia 6 de junho ne'e, ohin mak enkontru ministeriál ba dala 15, ne'ebé abertura husi ita-nia Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, partisipa ativamente husi ita-nia Ministru Justisa, Sérgio Hornai, no mós instituisoens relevantes sira seluk, husi Provedór Direitus Umanus Justisa, Komisáriu Antikorrupsaun, ida-ne'e importante tebes. Ha'u hanoin ida-ne'e maka valór, efeitu ba ita, i hatene katak a partir de fulan abríl mai ne'e, ita iha envolvimentu maka'as tebetebes ho eventus internasionais ne'ebé ke okorre iha Dili, Timor-Leste, iha ita-nia país, ita mak sai hanesan país anfitriaun, ita mak simu, ita mak organiza eventu sira nivel internasionál, hahú husi G7 mais mai, i depois ita-nia reuniaun kona-ba direitu do mar, asuntus oseanus, i tutan mai iha, i depois da independénsia, dia 20 de maio, restaurasaun, tuirmai kona-ba Komisaun de Deskolonizasaun, ne'ebé ke hala'o iha dia 21, 22, 23, hosi Nasoins Unidas nian, ne'ebé ke importante tebes, depois Simeira Ázia nian, ita mai agora hamutuk ho Konferénsia Ministeriál PALOP, Timor-Leste, Uniaun Europeia. Ida-ne'e hatudu katak importante tebes Timor nia partisipasaun iha planu globál nian, ba dezenvolvimentu, ba pás, no mós ba sustentabilidade ekonómika. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak rezultadu husi konferénsia imprensa ne'ebé ke ami fó sai ona ba ita-boot sira. Atu rezumu de'it katak husi rezultadu husi enkontru durante loron tolu ne'e, ko'alia liu kona-ba oinsá atu fortalese kooperasaun entre nasaun membru PALOP sira, inklui mós Timor-Leste. Liuliu diskusaun barak liu kona-ba finanseiru no mós iha área justisa ninian. Dili, ha'u Hortensio Sanches, Tatoli.